Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè dia dies di yüli di aña 2020. Awe nos ta tin un rueda di prensa un tiki modifiká, pues nos tin nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath for di Den Haag ayanan for di Kas di Kòrsou kende lo bai duna nos un deklarashon relashoná ku e último desaroyonan rondó di e Rijksministerraad. Reunion di Konseho di Minister ka tuma lugá awe mehinta. Despues di esaki nos lo tin tambe e ora ei un di dos tanda di rueda di prensa durante kual nos lo risibí e ministernan señor Steven Martina, Minister di Desaroyo Ekonómiko, nos ta risibí señor Hensley Koeiman, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, pero tambe nos lo risibí señor Kenneth Gijsbertha, Minister di Finansa. Esakinan lo bai elaborá e ora ei over di e tópiko Fondo di Sosten. I pa nos kuminsá ku e promé tanda, nos ta pasa palabra mesora pa nos Promé Minister, señor Eugène Rhuggenaath. Premier. Bon dia, un felis meinta. Miembronan di prensa i tambe pueblo di Kòrsou ku ta siguiendo. Un kaluroso bon bini habla i ta bon dia i saludo for di Kas di Kòrsou akinan na Den Haag. Mi kier a duna un reporte kòrtiku di e reunion di awe meinta. Manera ta konosí, awe lo nos a trata den Konseho di Minister di Reino e bo bisa aprobashon di e siguiente tranche, o di tres tranche di sosten finansiero den kuadro di e krisis di Covid 19 pa bisa bevolkingssteun pa yuda sosten di presupuesto di gobièrnu di Kòrsou, pero tambe sosten importante na empresanan pa nan por mantené empleo i entrada di nan trahadónan. I ta asina ei ku ta tin kondishonnan mará na e siguiente tranche aki. Unu, un parti ta kumplimentu ku e kondishonnan ku tabata mará na e di dos tranche ku ta konosé pa Unitur, inkluso ku mester a redusí bo bisa e salario òf e arbeidsvoorwaardenpakket di Konseho di Minister, Staten i tambe ambtenarnan etcetera. Pa bin na remarke pa e siguiente stap, nos mester a kumpli ku esakinan, pero tambe ta tin algun kondishon adishonal mará na esaki, inkluso ku nos mester a bai di akuerdo ku un proposishon di lei ku asina yama Consensus Rijkswet, den kua lo establesé un asina yama entiteit, un hervormingsentiteit pa Karibe. Mi ta bin bek riba esaki. E motibu ku mi a skohe tòg komo Prome Minister pa ta presente na e reunion aki ta ku e proposishon ku tabata riba mesa ta di un índole sumamente fundamental. E parti di e lei kaminda e proposishon netamente su karakter Antra di nos Statuut artíkulo 38 ta un lei di konsenso ke men di promé ku yega na aseptashon di un lei asina mester tin un proseso di deliberashon i negosiashon entre paisnan pa yega na akuerdo te pa presentá esaki na órganonan di konseho i tambe despues na parlamentonan. E proseso aki no a tuma lugá manera ta konosí. Nos a risibí e pakete ei djaluna último ei i a bisa a wòrdu eksigí pa awe den e reunion di Konseho di Minister di Reino bai di akuerdo ku esaki. I manera ta konosí tambe di parti di gobièrnu di Kòrsou, Konseho di Minister, pero tambe nos a nota di un moshon ku a wòrdu aseptá ayera den Parlamento ku den Parlamento tampoko no tin sosten i apoyo pa un Rijkswet manera ta presentá. Tambe e Rijkswet aki ta instituí un entidat den kua e Minister di Relashonnan di Reino, di BZK, ta nombra tres persona i e entidat aki ta bai tin bo bisa outoridatnan tambe, bevoegdhedennan kaminda nan por determiná maneho ku e paisnan ke men di pa gobièrnu di Kòrsou i tambe tuma desishon riba proyektonan, proyektonan ku ta wòrdu inisiá, alokashon di fondo etsetera. Ku na nos pareser tambe ta empuha i ta bai kontra e outoridat outónomo di nos komo pais i komo gobièrnu i tambe di parlamento. Pasobra den e lei tambe ta menshoná ku e finansiamentu tin ku kore atraves di e presupuesto di Kòrsou, kaminda netamente parlamento tin e budgetrecht ku ta duna aprobashon di alokashon di fondonan di presupuesto di gobièrnu di Kòrsou. Pues, manera nos a mira e lei aki, e no tabata aseptabel pa nos, pasobra e manera ku a yega na dje i e echo ku a pone komo kondishon pa finansiamentu i no ta tin un proseso di negosiashon i deliberashon, tampoko tempu pa por a bisa deliberá riba esaki, aserká nos parlamento etcetera, i komo tal nos no por a bai di akuerdo ku esaki. I p'esei e mas importante pa komo Prome Minister di Gobièrnu di Kòrsou ta presente personal pa ekspresá nos obheshonnan kontra lokual ta riba mesa i tambe ku nos no por bai di akuerdo òf stem in e ta skibí ku e kontenido di e lei pa e wòrdu presentá na Raad van State. Sin embargo, nos ta haña hopi importante sí pa e finansiamentu agudo pa yuda nos ku e sosten finansiero pa nos por sigui manehá, atendé e krisis aki pa sobreviví pero tambe pa despues herstel. Importante i nos a proponé pa lòs e dos trayektonan for di otro, esta pa trata e aprobashon di e di tres tranche na momento ku Kòrsou kumpli i nos tin ku raportá dje sinku di yüli próksimo ei ku nos ta kumpli ku e kondishonnan di e di dos tranche i duna mas tempu i espasio pa por papia riba e proyekto di lei aki entre otro. Pues resumiendo mi por bisa ku durante e reunion nos a ekspresá sigur apresio pa gobièrnu di Hulanda e sosten ku el a duna te ainda, no parti finansiero so pero tambe e parti médiko pa nos kapasidat pa atendé ku e krisis di covid diesnuebe. Pero tambe nos a duna bon kla den e reunion tambe e motibunan dikon nos no por sostené e lokual tabata riba mesa i komo ku no ta tin konsenso riba e parti aki di nos parti i pues pa e reunion tampoko, e ora ei no por a trata e proposishon ku ta riba mesa tampoko i no ta tin desishon riba dje. Di e trayekto di Consensus Rijkswet ei como tal no ta sigui, pero a duna espacio pa partidonan bini bek na mesa papia riba e contenido y wak con nos por yega na un acuerdo si. Dicon? Pasobra nos ta di acuerdo cu mester bini cu reformanan y ajustenan y modernisacion entre otro di nos sector economico, sector financiero, pero tambe enseñansa tambe ta inclui den un pakete pa nos implementa esakinan di forma acelera cu sosten financiero y kisas experticio for di Hulanda tambe, pero esaki mester ta a base di un proceso di colaboracion cu sigur ta falta den e texto y e espiritu di e consensus manera e ta riba mesa como cu den e entidad cu a presenta ta personanan ku e minister di Hulanda ta nombra i nos mes no tin por ehèmpel partisipashon den e entidat ei. Pero esei a kaba ta detaye ku kisas den e próksimo dianan nos ta bai sigui papia riba dje i pues mi por konkluí ku e reunion sigur sigur tabata di balor, a duna basta tempu tambe pa paisnan por a trese nan punto di bista dilanti i e ora ei na final presidente di Conseho di Minister di Reino, Premier Mark Rutte a sugerí e ora ei pa mihó duna espasio pa kombersashonnan por sigui i nos ta kontentu ku esei. Kiko lo sigui despues di esaki? Naturalmente ku regreso na Kòrsou nos lo bai hiba kombersashonnan interno ku parlamento, diferente gremionan i tambe konsehonan ku ya nos a pidi entre otro di Raad van Advies. Asina ei nos por forma nos propio posishon riba lokual riba mesa. I pa lokual ta e idea pa un kolaborashon di pa mas aña manera Hulanda a presentá pa traha huntu riba reformanan, ahuste i kon pa transformá i fortalesé nos infrastruktura ekonómiko, sosial, di enseñansa pa nos pais krese mas fuerte i ku esaki mester un otro tipo di organisashon òf un entidat, nos ta para tras di esei, nunca ku nos no tabata di akuerdo ku lo e kontenido ku tin riba mesa te ainda. Nos ta spera ku despues di konsultá na kas, sin por e mes asina ei ora nos ta bèk, i den kolaborashon ku Hulanda den e próksimo simannan nos por wak kon nos por yega na otro pa asina si bo tin konsenso riba kon ta sigui kana pa logra e kolaborashon di mas aña aki. Mi kier a tene e introdukshon te aki pa duna amplio espasio pa preguntanan di miembronan di prensa presente. Bai habi mesora e microfononan pa pregunta. E reglanan ta conoci pa tur hende caba. Dos pregunta, naturalmente uno aclaratorio tambe ta posibel. Bo por haci un di tres si ta necesario. Tenele conciso por fabor, anto haci uso di e microfono. Bo sa mester tende cu e comunicacion cu Hulanda toch tin su micro delay cunele, por lo tanto haci uso di e microfononan en papia mas duidelijk posibel. Prome pregunta ta bai pa Maarten Schakel. Bon dia, bon dia minister president. Na Holandes, ku permiso. Allereerst ben ik heel benieuwd. Raymond Knops, de staatssecretaris, heeft zojuist in een persconferentie nogmaals bevestigd dat volgens de Rijkswet Financieel Toezicht het voor Curaçao niet toegestaan is om geld elders te lenen. Nu gaan jullie de komende weken nog verder praten en overleggen over de voorwaarden die Nederland stelt. Maar eigenlijk heeft Curaçao geen keus, toch? Dus ongeacht wat voor rek er nog in zit de komende weken, we zullen bij Nederland uit moeten komen. Ja, dat klopt. Vandaar dat wij ook wat gelimiteerd zijn in onze mogelijkheden om te lenen. Het is zo dat conform de Rijkswet Financieel Toezicht dat wij eerst goedkeuring nodig hebben van de Rijksministerraad om elders te lenen, zelfs als het gaat om onze lokale banken. En dat maakt het moeilijk als er geen akkoord is met Nederland over de volgende tranche financiële steun, om zeggen, op onze eigen kracht en mogelijkheid voor financiering, om onze herstel, groei en ook ondersteuning voor investeringen in bedrijven, in infrastructuur, om dit te financieren. Dus dat is een deel van de werkelijkheid en vandaar dat wij het toch ook nodig vonden om een rijkswet met deze ingrijpende inhoud, die zelfs naar ons inziens druist in onze autonomie, als een voorwaarde te binden aan noodsteun. En vandaar dat onze positie was dat dit losgekoppeld moet worden. Rijksministerraad willing is om te zeggen van nou oké, Curaçao, dat is goed, ga dan maar ergens anders lenen. Kunnen we een beetje op de zaken vooruitlopen alvast? Is er enig idee hoe willing ze zijn om daaraan mee te werken? Nou, dat was niet ter sprake vandaag. Het was meer van oké, als wij inzien dat wij de financiering via Nederland tegen gunstige voorwaarden nodig hebben voor ons herstel en uiteindelijk hoe om te komen uit deze crisis. Maar ook gepaard met voorwaarden, waaronder een voorwaardenpakket, een hervormingspakket, dat er ook vanuit Nederland, en ze hadden het zelf vandaag, voor het eerst heb ik het gehoord, niet alleen leningen, maar misschien zelfs een bijdrage in de vorm van een tip in de economie, overbruggingssteun voor vitale bedrijven en investering in het onderwijs willen koppelen aan een entiteit, een hervormingspakket. Ik denk dat wij de kans moeten geven om tot overeenstemming te komen, dat zeggen, tussen de landen, maar in ieder geval Curaçao en Nederland, over zo'n pakket. Maar in ieder geval wat vandaag op tafel lag, was voor ons nog niet acceptabel. Maar over financiering elders hebben we nog niet gesproken. Maar wel is het zo dat indien wij niet tot een akkoord komen en als dat betekent dat er geen geld is vanuit Nederland, dat wij als regering en eigenlijk als gemeenschap, niet alleen de regering, moeten kijken naar alternatieve manieren om dit hersteltraject te financieren. Nu zijn jullie vandaag niet tot een akkoord gekomen over de leningsvoorwaarden. Daar wordt dan de komende periode, weken, dagen, neem ik aan, verder over overlegd. En uiteindelijk kijken of je eruit komt samen. Maar de klok is ticking voor Curaçao. Het geld raakt op. Hoeveel tijd is er? Ja. Nou, in ieder geval moeten wij 15 juli aanstaande, dat is volgende week, via de CFT aangeven in welke vorm wij hebben voldaan aan de voorwaarden verbonden aan de tweede tranche financiering. Dat is een van de vereisten. We hopen dat als de CFT eenmaal bevestigt dat wij aan alle voorwaarden hebben voldaan, dat Nederland conform met het CFT tenminste een groot deel van de derde tranche financiering zal goedkeuren. CFT heeft voorgesteld 2 van de 3 maanden. Dan hebben we een beetje tijd. En dan hebben we ook meer tijd om te praten over de vierde tranche, de tranches daarna. En dat is een langere termijn samenwerking, zoals voorgesteld voor 7 jaar. Dus de tijd dringt, dus er is urgentie. Maar we hebben voor de volgende weken wel nog ruimte, maar we hopen wel dat met de voldoening van de voorwaarden van de tweede tranche, dat wij wel een groot deel van de derde tranche, al over een groot deel van de derde tranche kunnen beschikken. De siguiente pregunta, señor Erwin Rafaela. Señor Rhuggenaath, bon tardi. Bon tardi. Mi a pregunta un observashon. Ami no ta kómodo ku ora ta papia di islanan, seis islanan, por ehèmpel, ku no ta tene kuenta ku Kòrsou su posishon den historia. Kòrsou ta akinan Shell a bai laga su ròtzooi atras, ta akinan tabata sentro di distribushon di katibu, anto ta akinan tambe a produsí Dòktor Da Costa Gomez ku ta e yabi den formashon di statüt. Ke men, mi no ta nun tiki kontentu ku ora ta menshoná e islanan, ta hasi komo si fuera Kòrsou ta simplemente mes koko tur. Nos un ròl masha grandi mi anto e koe di un manera òf otro den media, anto señor Rhuggenaath tin awa aki, e koe nan mester kuminsá bin padilanti. Pasobra si no ora ei ta bira fásil pa bo keda ku un un sistema di verdeel en heers, siendo ku bo tin material ku bo por usa. Observashon mi kier hasi na primer lugá. Di dos lugá, e pregunta mes esaki. E sekresia ku ta tin rondó di e dokumentu ei. Ami ta ku prensa tin derecho di haña un dokumentu asina pasobra ta un kos hopi importante. Señor Rhuggenaath ta na Hulanda i mi ta kere ta konta pa parlamento tambe pero ami no ta parlamentario. Kiko a para di sekresia? Nos ta bai hañ'é, prensa ta bai hañ'é pasobra ta un tema ku nos tin derecho di sa dje pa nos informá e komunidat aki. Esei ta mi promé pregunta. Sí, kòrtiku riba e opservashon, ta p'esei i a splika, mi lubidá di menshoná awor ei ku un di e motibunan dikon nos ta haña ta importante pa nos ta presente akinan na Hulanda ta pa splika netamente ku lokual tin riba mesa awor aki eigenlijk ta bai hiba nos bèk den tempu. I p'esei den mi kombersashonnan ku mi ta tin na Hulanda i tambe algun entrevista den prensa lokal akinan, Mi a splika ku esaki eigenlijk ta bai kontra nos proseso, nos trayekto di emansipashon komo pueblo fo'i tempu nos tabata kolonia te ku awor ku nos ta un pais outónomo ku nos propio gobernashon. I lokual tin riba mesa manera mi a splika kaminda for di Den Haag e minister ku un entidat kaminda e ta nombra tres miembro por tuma desishon riba maneho i finansiamentu di proyektonan i asta invershon den kompanianan, inkluso kompanianan di gobièrnu pa Kòrsou, ku esaki no ta kuadra ku e direkshon ku nos mester bai komo gobièrnu i komo pueblo. Pues mi ta kere e remarke ku bo ta trese ta na su lugá i tambe mi ta kontentu ku awe Premier Mark Rutte a splika tambe e balor di e paisnan den Caribe y con importante esaki ta pa Reino y tambe Hulanda como e ta nifica cu nos tin un presencia den region Latino America y Caribe. Biendo bek riba bo punto, e parti di secrecia ta asina ku e dokumentonan ku ta bai Rijksministerraad, meskos ku nos propio Konseho di Minister, konforme reglamento di òrdu, ta konfidenshal. Ke men di no ta kompartí esakinan pafó di e órgano, pafó di Konseho di Minister ku otro partidonan. Nos a puntra pa esaki sí komo ta trata un tema sumamente importante i tambe ku tin di haber ku un consensus rechtswet kaminda na nos parecer bo mester inbolbí i a lo menos informá parlamento di lokual tin den tapá. Pues esaki no a wòrdu honrá, pero mi a komprondé sí ku despues di awe esakinan lo ta disponibel, pero esaki sí mi tin ku konfirmá ainda. Ku esaki ta e kaso, pero mi a komprendé ku e intenshon ta pa esakinan a lo ménos wòrdu kompartí ku parlamentonan i di tal manera e ta bira dokumentonan públiko. Ok, señor Rhuggenaath, imaginá bo un situashon ku no yega na un akuerdo ku Hulanda. Kòrsou ta prepará otro trayekto, nos ta prepará otro forma pa yega tòg na na misa na e nesesidatnan ku tin. Mi sa kua otro instancia pero ta sinti ki simplemente ku bisa caramba si nos no logra kinan anto a caba of nos ta sigui haci otro cos. Nos ta preparando esei caba pasobra la impone asina aki y la mi ta bon cla den esaki cu Hulanda keda para atras di locual ta riba mesa y cu no tin consenso di parti di Corsou pa ku e Rijkswet manera e ta e kontenido ta awor aki ta nifiká ku tin un chèns ku nos no ta haña finansiamentu. Anto esei tin dos aspekto kuné. Tin un riesgo ku si nos no ta sigui haña finansiamentu di Hulanda ku nos por wòrdu bisa nos ta haña hopi preshon finansiero pa lokual ta finansa públiko. Mientras tanto ku nos ta generando belasting i nos no tin likides i ku por pone ku di parti di Hulanda anteor i nan lo por bini ku un un ponensia òf konkluí den ponensia ei ku nos tin un situashon finansiero ku ta asina determí ku nan lo por konsiderá bini ku un otro tipo di Rijkswet òf un algemene maatregel van Rijksbestuur. I segun ami, nos pais i nos gobièrnu no por permití esei. Pa e motibu ei, nos ta trahando si riba un plan alternativa kaminda nos tin ku wak na promé lugar kon ta sera e buraku den nos presupuesto, esta e falta di likides ku tin awoki te ku fin di aña. Nos mester bai generá entradanan i nos mester bai redusí gastunan operashonal pa asina ei tòg nos por kumpli ku nos debernan. Un otro bo bisa desafio ta bai bira ku si bo no tin manera pa yega na fondo, kon bo ta invertí den bo infrastruktura, kon bo ta invertí den bo enseñansa, kon bo ta sigui fasilitá bo bisa desaroyo ekonómiko i un dinámika nobo den bo ekonomia ku ta yuda nos sali for di e krisis, generá kupo di trabou, etcetera. Pasobra pa mi ku e un ehèmpel práktiko, awor aki bo tin nos hospital nobo, bo tin Corendon, nos ta bezig ta hasi preparashonnan pa ku e Mangrove Park, pero e sènnan ku mester pa e infrastruktura i henter bo bisa e ehekushon di e gebiedsontwikkeling ei, e desaroyo di e área, simplemente nos no ta tin sufisiente kapital den nos presupuesto pa kontinuá ku e proyekto aki i tambe otronan. Danki Dios ku bon kolaborashon di Minister Jesus Leito i Kenneth Gijsbertha, nos Minister di Finansia, a yega si tòg na un manera pa e proyektonan ei por sigui, pero e ta stroba bo si den bo posibilidatnan komo gobièrnu netamente awor aki ku bo mester invertí den bo ekonomia. Bisando esei, i ta pensá ta importante pa nos keda na mesa ku Hulanda i purba yega na un akuerdo, un fórmula. ku nos por biba kuné i ku ta respetá a lo ménos nos outonomia i nos leinan lokal, inkluso nos proseso demokrátiko. I si esaki no sosodé, anto e ora ei nos bisa nos mester kana trayektonan alternativa, kaminda nos mester wak nos mes manera pa finansiá i ku ta nifiká ku nos poder di ehekushon i e rapides rapides ku kua nos por implementá e proyektonan aki ta ménos rápido kompará ku si nos tin un bon kolaborashon ku Hulanda. P'esei mi ta kontentu ku nos por duna esei un chèns, ku nos ta bai kana dos proyekto, dos trayekto paralelo, un ku Hulanda i un riba nos propio forsa. Señor Rhuggenaath ta biaha ku konsehero? Ta tin mas hende ku a bai huntu ku señor Rhuggenaath? I ken ta e konseheronan ku a bai ku señor Rhuggenaath? Nos por sa esei? No, mi ta tin un konsehero ku tabata ku mi ku ta parti di e ondersteuningsteam ku ta yuda mi ku e reformanan. I di banda di esei naturalmente mi ta tin sosten di Kas di Kòrsou i nos minister plenipotensiario akinan na Den Haag. Aki Mertres. E siguiente pregunta nos ta pasa microfono pa señor Sulvaran. Señor, den prensa hulandes a sali ku bo a bisa ku Kòrsou no tin kapasidat di pensa pa implementá e kambionan ku Hulanda ke. Mi ta asumí lo bo ta kier a reformul'é den un otro manera, pasobra el a kai un tiki pisá si lokual ta reakshoná riba ret sosial. Mi no ta kier lo ta esei spesífikamente, pero bo por a splika kiko bo ta kier a bisa ku esei? Sí, danki pa e pregunta ei, Lino, pasobra bèrdat esei no ta e idea, ta asina ei ku lokual mi tabata referí na dje ta e, bo bisa, e tempo riba kua Hulanda ke pa nos implementá diferente di e reformanan aki, bo bisa, e bezuinigingnan, e ekonomisashonnan, e eksigensianan ku nan tin kuné mara e di dos tranche spesifikamente i tambe loke nos tin dilanti nos, pasobra ta haña remarke hopi biaha ku nos no a ehekutá kui akor. Awor, nos tabata on track pa ehekutá kui akor, ta konosí esei e komersi, e voorkant komersi a konfirmá ku nos a kumpli ku e promé tranche. Despues nos a drenta henter e situashon di coronavirus aki kaminda ku e mesun kantidat di ambtenaar, e mesun kapasidat di rekurso humano bo mester manehá un krisis, bo mester raportá di tur sorto manera na CFT, Hulanda, etcetera, tantu na burokrasia, i esei tambe nos ke evitá ora aki. I di tres, bo tin ku bai traha riba leinan nobo, reformanan, etcetera. I lokual nos a bisa ku nos por hasi uso di e rekursonan adishonal extra ku nos tin den Reino, ku ta inkluí naturalmente departamento na ministerionan di Hulanda, por ehèmpel e Ministerio di Enseñansa, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, TNO ku nos ta trahando kuné i naturalmente nos mes diaspora, pasobra na tur momento ku nos a papia di technische bijstand nos a sugerí pa wak kon por usa nos hendenan ku ta biba akinan òf ku ta studiando ainda den e trayekto aki tambe pa yuda nos ku reformanan den nan propio pais. Pues esei mi tabata ke men ku extra denkkracht. Si mi sigui prensa hulandes tambe pasobra dor di ku ta ku prensa pa papia te ainda hulandes, nan a bisa ku bo ta parsialmente di akuerdo ku e instituto finansiero ku Hulanda ta proponé den e den e lei di konsenso. Bo por a spesifiká esei den ki forma bo ta di akuerdo kuné? Bon, dos manera, pasobra e cual tabata tin riba mesa aki tabata inclui e ley di consenso, pero tabata inclui tambe un pakete di reforma, loke nan yama London Pakket. E London Pakket ta gran parti basa riba nos hoy akkoord cu ta tin y e pakete di reforma cu nos a bisa entrega na CFA 5 di juni ultimo ey. Pues nos ta rekonosé gran parti di e bo bisa e reformanan den lokual Hulanda a presentá e landenpakket aki. Si ta asina ku no ta tin un proseso di deliberashon. opheshon riba lokual nan presentá ku nan a bisa ku nos tin bai di akuerdo kuné awe, pero nos no bai di akuerdo kuné. Dus esei ta unu. Dos, nan ta bisa ku awor aki ke pone sèn, sèn di Hulanda, kapital, den gran sumanan grandi, asina ku awe nos a kuminsá tende tiki di esaki. Pa un trayekto di sosten di kolaborashon di shete aña. I nan ke organis'ele den un, nan a yam'é entidat, pero promé ke esei tabata un organisashon. Promé ku nos haña e dokumentonan nos a proba algu manera un isona ku nos tabatin antes ku tabatin Capna, kaminda bo tin un organisashon, kaminda e sèn ta bai i bo tin e ekspertisio bo bisa di evaluá proyektonan, etcetera. De su manera práktiko, ku tiki burokrasia pa asina e proyektonan por wòrdu aprobá, finansiá i tambe ku e ta inkluí e posibilidat pa duna supsidio na NGOsnan, por ehèmpel ku ta hasi trabou sosial, pero tambe kompanianan, por ehèmpel nos kompanianan di di gobièrnu, entre otro den e sektor di utilidat di energia, ku awor aki naturalmente ta pasando den un periodo difísil pa motibu di e Pues nos ta di akuerdo ku e ponensia ku mester organisá e kolaborashon aki i e sosten finansiero di otro manera, pero nos no tabata di akuerdo ku e manera ku nan a bo bisa duna kontenido na esaki den forma di e consensus paper. Entonces esei si, nos no ta trata di akuerdo kuné, pero e idea ku nos por kolaborá i yega na un organisashon ku nos ta efisiente, transparente, pero tambe ku ta yuda nos ehekutá proyektonan ku ta importante pa nos pais, nos ta habrí pa papia ku esaki. Por favor, sí. Finalmente, si nos adapt'é, bon, mi no ta kere ta bay bin hopi adaptacion, laga nos ta franco cu otro, bo ta sinti cu ta bay yega un caminda cu nos tin cu firm'é? Bo ta sinti esey ta bay sosode? Danki, señor Sulvaran. Lilo, pa mi ta franco cu bo, berdad, bek, n'e momento aki mi no por bisa esei ku tan siguridat. Lokual si mi por bisa ta ku nos a haña un espasio pa bai kombersá. Ayera tambe nos a tin un kombersashon ku Staatssecretaris Knops kaminda el a duna mas background di su banda kiko su pensamentu ta. Meskos nos a bisa kiko nos opshonnan ta i alternativonan ku por konsiderá, pero na e momento aki mi no por bisa ku nos a yega mas serka di otro. Y pues mi no por bisa cu tanto seguridad cu por ehempel aki dos siman tin algo cu nos por sostene y cu nos por firma. Y p'esey refiriendo na e pregunta anterior cu nos mester traha riba nos propio plan B, esey mester cana di forma acelera, pero nos ke si haci esfuerzo pa yega na un acuerdo cu Hulanda riba algo cu si pa nos por funciona. Pero pa contesta bo concretamente, ora aki mi no por bisa cu nos ta cerca di otro. Minister, pa e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Franklin Asep. Sí, Minister President, bon tardi. Mi ta bay bek un rato na un dje prome preguntanan ke keda hasi dor di otro kolega, Maarten Schakel. Kaminda el a indiká ku e tempu ta kontando. Awor ki nos tin ku bay Nos haña te dje sinku di yüli tempu pa mustra CFT kon nos ta apliká e hervormingnan akinan na Kòrsou. Anto pa despues, seguidamente den ougùstùs, si mi no ta erá meimei di ougùstùs, ta bole bin un reunion di Konseho di Minister di Reino pa tuma un desishon, e desishon ku awe a keda posponé. E lapso di tempu ei, nos por handle nos kosnan akinanan, paso mirando ku e tempu ta konta si pa loke ta trata e parti di plaka, gobièrnu por handle, tin plaka pa handle, hopi empresa tabata dependé di e sosten aki pa nan, mi ke men tene kabes riba awa, kiko ta pasa? Nos a hasi un kalkulo di esaki? Bon, laat mi splika dos kos. Promé lugar e parti di diesinku di yüli ta pa nos informá CFT te kuando nos a kumpli ku e kondishonnan di e di dos tranche, ku ta basá riba e desishon di diesinku di mei. I mi por bisa ku esaki ya kaba nos a manda un reporte siman pasá, dos di yüli, kaminda nos. indiká ku nos a ehekutá práktikamente tur e kondishonnan i tin unu pendiente, esei ta esun di 2,5% en kòrting riba arbeidsbewaring entre otro pa ámtenarnan. Pero sobranan mi por bisa ku nos a avansá i manera riba mesa aki ta duna mas tempu pa lokual ta e normering di topfunctionarisnan den NVSnan i CBO-beleidsinstellingen. Esei a hende promé di sèptèmber pa por introdusí esaki. Siendo ku ya kaba no sa esei. Esei ta un na base di e konseho di CFT, si nos kumpli ku esaki pa dia sinku di yüli, nos por haña dos di e tres lunanan pa e siguiente tranche. Dus nos ta spera ku manera Hulanda i Rijksministerraad ta duna na vários okashon ku nan ta sigui e konseho di CFT. Esaki ta ekskluí e parti di Rijkswet etcetera. Awor e pregunta ta si nos ta por yega te 5 di augustus of fin di augustus. Mi ta kere ku tin un enkuentro ku Minister di Finansan. E lo por amplia mas tantu riba nos situashon finansiero i nos prognosis ku nos tin pa likides, pero di lokual nos a entregá komo liquiditeitsprognose na CFT i tambe e konseho ku el a duna, mi ta kere ku nos tin sufisiente likides sigur pa yega augustus. Por fabor. Sí. Awor, señor Rhuggenaath, meneer Knops tambe a hasi menshon di dje e suma di mei miar florin, euro, sí, pero el a hasi menshon djesaki ku e ta konta pa tur e tres paisnan, Sint Maarten, Aruba i Kòrsou, naturalmente. El a menshoná tambe ku e parti di e gastunan dje entidat, gastu di personal, asta gastu di set-up, tur eseinan ta inkluí den e suma aki. Ora nos dividí e suma aki pa e tur e tres paisnan, e plaka ei ta yega, anto loke no ta kla ainda pa kuantu tempu e plaka ei lo bai. No, esei mi no por kontestá pasobra frankamente ta promé be awe den Konseho di Minister di Reino nos a tende e tema ei i pues nos sa si basá riba e konsepto di lei ku a keda presentá ku Hulanda lo a finansiá e gastunan operashonal di e entiteit, manera nan yam'el. I banda di esei nan a bisa ku riba e liquiditeitssteun òf e begrotingssteun ku nan ta duna bo ora ki nan ta poniendo fondonan pa invertí den ekonomia, pa por duna supsidionan i den e kombersashonnan ku mi ta teniendo ku señor Knops, pa lokual ta Kòrsou, mi a menshoná entre otro sèn pa konstruí infrastruktura, sèn pa konstruí bibienda i tambe prepará nos infrastruktura pa agrikultura, damnan, i tambe drechamentu di skol. I sosten overwerkingssteun pa sierto kompania vital pa nos ekonomia ku awor aki bo por bisa ta bou di preshon finansiero i mi ta bisa ku bèrdat na momento ku nos bai di akuerdo i tin un organisashon in place e lo pone fondonan adishonal pa por hasi invershonnan aki pero ta promé ku mantene e suma di 500 mion euro aki. Dus mi no por bisa pa kuantu tempu si tin un yabi di alokashon òf no i kuantu lo bini pa Kòrsou. Mi ta spera ku den próksimo siman nos lo haña un bisa kisas. Mientras, promé ku nos sigui ku e siguiente pregunta di señor José, mi ta pidi bo por favor tene e micrófono serka di, sí, na haltu serka di bo boka, pasobra nos ta sintiendo ku e komunikashon ta degradá di bolbe bèk kada kada tantu sekònde. Laga nos purb'é asina ki ora ei. Señor José, siguiente pregunta. Sí, mi ta kere esei nos tur a konstatá kinan bèrdat loke señor Figueroa kaba di bisa. Nos no por a sigui mes e kontesta, ke men si mi empres por ripitié por fabor? Bon, mi ta ripití e vershon kiko. Ta asina ei ku pa promé bia awe nos a tende e montante ei, ke men no por duna spesifikashon pa kon largu i kon leu wòrdu aloká. Sí, lokual mi a komprendé i di kombersashonnan ku mi ta tin ku Staatssecretaris Knops ta ku e idea di e entiteit ku e ke bin kuné aki ta. pa banda di e liquiditeitssteun ku nos a pinta haña awor aki pa kubri bo por bisa deficit den nos presupuesto i tambe e sosten pa nauwregeling etcetera ku lo tin sènnan disponibel di parti di Hulanda pa invershon. Nos ta komprendé ku asta e por ta den forma di bo bisa gef, ke men di ku no no fiansa pero ku nan ta aportá esaki bo bisa lòs for di gobièrnu via di e entiteit den kompanianan via di supsidionan i lokual nos a papia di dje ta invershonnan pa nos infrastruktura, invershonnan pa fasilitá nos ekonomia, inkluso agrikultura, por ehèmpel drechamentu di damnan, konstrukshon di bibienda i tambe drechamentu di skolnan. Pero no tin un alokashon awor aki i p'esei tòg mi ke ripití ta importante pa pone esfuersonan pa purba di yega na un akuerdo ku Hulanda pasobra ora nos ta disponé di e fondonan aki. Apesar ku mi no sa ainda kiko e yabi di alokashon ta bai ta i kuantu Kòrsou lo por disponé di dje. Minister, awor rato nei, mi sa ku e ta poko laf i lo bo ta hañando otro instrukshon ei bandanan, pero e manera ku bo a tene e, sí, asina ei dilanti di bo boka lo tabata ta mihó. Mi ta mi ta komprendé ku e ta mustra un tiki maoso, un tiki awkward, pero ta esei ta e manera ku nos a skuch'el e mas mihó kinanan e ora ei. Manera bo a tene eksaktamente esun ei dilanti bo, eksaktamente. Anto e nos ta bai numa pa e siguiente pregunta, si nos no ta kaba nunka mas, señor Franklin. Nos por pone e minister ripiti e kos aki tres bia, Franklin. Señor minister, den den korto un resumen di lokual ku bo a kaba di ripiti awor rato netro ei, por fabor. Bon, awor ki nos bai na resumen mas kortiku ku e di dos. Promé be ku mi a tende dje montante ei, mi no sa pa kuantu aña, mi no sa kon e lo wòrdu aloká, Pero e montante ei, los for di gastunan operashonal, gran parti ta pa invertí den ekonomia, infrastruktura, enseñansa, etcétera, i nos a deliberá riba algun posibel proyekto konkreto, pero mi no tin montante ainda i kuantu lo ta pa Kòrsou. Danki, Winpres. Señora Seth, bo siguiente pregunta. Mi ta bai patras serka Lislanda Trinidad, si? Si, Minpres. Usa e microfono, por favor. Si, Minpres, di parti Kòrsou, mi ta imaginá mi tabata korto tempu, pero bosan a presentá un proposishon kon lo ke mira i kiko esei ta e proposishon pa ku e medidanan di e di tres tranche aki? No, nos no a presentá un proposishon, bo por bisa alternativo ainda. Nos a trese si dos ponencia, dos, uno, un ponencia pa nos separá e e financiamento y e forma di colaboracion aki pa largo tempo, e hervormingspakket aki, for di e liquiditeitssteun cu nos mester urgente. Ya nos ta separa e dos discusionnan ey y no mara, entre otro, e Rijkswet como condicion pa e siguiente tranche. Esey ta un. Y e otro ta pa por sali for di e impasse cu tin entre Kòrsou cu Hulanda y tambe mi por bisa te cu awor ey Sint Maarten y Aruba tambe pa kisas bini cu un team di experto of un comision di experto cu lo asisti nos y bini cu proposicionnan caminda si nos lo por a yega algo cu nos lo por biba cune Pero nos no a bai diskutí ainda den ki forma e kombersashonnan tin ku tuma lugá siguidamente. Nos ta pasa palabra pa Melissa Haya pa e pregunta. Melissa? Sí, bon tardi señor Prome Minister. Den e karta ku señor Knops a manda pa Tweede Kamer 19 di mei si mi no ta era, el a bisa ku el a papia di e identidat, anto el a bisa ku señor, no, yüni, e karta di yüni, ku señor Rutte lo tuma, prome minister Rutte lo tuma kontakto ku e ministernan, lo papia ku nan di e e body aki i lo interkambiá. E kòmbersashon a tuma lugá na e momento ei. Kiko tabata input di Kòrsou den e kòmbersashon aki en konekshon ku e body aki? Bon, laat mi contesta bo prome, despues Mi ta amplia un tiki. Nos no tatin niun input den e body aki i tampoko e Rijkswet i tampoko e entiteit i tampoko den ki forma e kolaborashon pa mas largu tempu aki mester tuma lugá. Ta asina ei ku segun mi mas o ménos 12 di mei ta tin si un vierlandenoverleg kaminda no solamente señor Knops tabata presente pero tambe Premier Rutte i Minister di Financiën Wopke Hoekstra kaminda a na promé lugá a anunsiá ku e di dos tranche lo bini ku kondishonnan ku a ta konosí awor aki i tambe ku nos por spera ku pa e di tres tranche den momento ei a nombra e fecha di 3 di yüli ku esei tambe lo bini ku proposishonnan pa un kolaborashon pa mas largu tempu. Na e momento ei nan a papia di 5 pa 7 aña i ku nan lo proponé un organisashon òf un entiteit. No a duna mas kontenido di esei, no a splika ku esaki lo bin den un Rijkswet, consensus Rijkswet, i pues úniko kos ku a indiká na e momento ei Premier Rutte a bisa ku e loke bai proponé 3 di pa 3 di yüli un bo bisa un proposishon pa un organisashon pa un kolaborashon mas intensivo entre paisnan pa mas largu tempu. Ta asina ei ku despues di esei nos no haña mas informashon. Nos a pidi si na vários okashon, pasobra e vierlandenoverlegnan a sigui ku staatssecretaris Knops, pero tambe bilateral Kòrsou ku Hulanda. 2 siman pasá, mas o ménos, nos a risibí si un, laat mi yam'é un yapa. Nos a risibí in hoofdlijnen di Raymond Knops ku lo bini un entiteit. El a duna e liñanan grandi tras di esaki i si mi no ta erá el a menshoná bèrdat ku nan tabata bezig ta wak ainda e juridische grondslag i p'esei e no por a duna nos dokumentonan. Nos a spera di haña e dokumentonan e siman siguiente ku lo tabata siman pasá, tampoko nos no a risibí i pues e promé bia ku nos a risibí dokumentonan tabata djaluna último, 4 di yüli. Ke men di si ta tin un indikashon for di e momento ei ku Premier Rutte a bisa ku 3 di yüli lo bini algu di parti di Hulanda, un proposishon, a menshoná ku nan ta bai proponé un organisashon òf un entiteit, pero no a duna kontenido di esaki i tampoko e grondslag bo bisa legal, e wettelijke grondslag pa esaki ku awor aki manera nos sa a resultá di ta un consensusrijkswet. Den e pa di dos tranche un di loke nan a pone komo kondishon i mi no a tende prome minister papia riba dje, a papia riba e salarisnan, tabata Banko Sentral. Nan ke haña informashon, akseso na Banko Sentral, esei ta nifiká ku lo mester hasi kambio den lei pa esaki sosodé. Kon leu nos ta? Nos e lei ta kla pa hasi e kambio òf de facto e pregunta ta nos ta bai hasi e kambionan ei pa por tin e akses aksesibilidat ei di pa Banko Sentral Hulandes por papia, anto tambe atendé ku e asuntu ku nan a bisa e nan na kabes di Banko Sentral nombra òf hende ku ta fit and proper? Minister. Sí, esaki tambe mi por bisa ku di nos parti nos a kumpli kuné ta asina ei ku bèrdat pa kompartí e informashon ei ku gobièrnu hulandes o sea Banko Sentral Hulandes, Nederlandse Bank, DNB, e ta kontra, so bo a bisa mester kambia lei, e ta kontra bo por bisa bankstatuut i nos leinan lokal pa motibu entre otro ku mester salvaguardiá sekresia di banko i informashon di bankonan lokal i no ta informashonnan ku por kompartí sin mas den kaso aki ku un otro pais òf gobièrnu òf ministerio di finansa di un otro pais ku ta Hulanda. Ta tin bo bisa un reakshon ku nos a risibí di parti di Banko Sentral riba esaki, ta tin kombersashonnan ku a tuma lugá ku BZK pa splika mas a fondo ku lokual nan a ta pidiendo den komo kondishonnan mará na e tweede tranche ta bai kontra di bankstatuut i nos leinan i. A splika tambe ku tin ya kaba un kolaborashon ku Nederlandse Bank i ku Nederlandse Bank ta duna asistensha tambe na Banko Sentral, pero tin un kolaborashon tambe komo ku bo por bisa tin Tin asta supervision di cierto instituto comparti, por ehempel institutonan cu tin branchnan tanto na bes como cu na Corsou. Pues esey a aclara y mi ta nos a conclui tambe cu e aclaracion ey tabata suficiente pa Hulanda. Y esey nos a confirma tambe paso hunto cu e relato cu nos a manda 2 di juli pa Rijksministerraad via di Premier Rutte a bai tur e bijlagenan, tur e kartanan, tur e, bo por bisa, e pruebanan di lokual nos a indiká ku nos a kumpli kuné i tambe nos a lèg vast lokual a papia i a aklará den e kombersashon ei ku BZK. Pa lokual ta nombramentu di e presidente di Banko Sentral nobo, esei nos no a kumpli per 1 yüli, Ta asina i si ku tin un kandidato ku ya kaba gobièrnunan di Kòrsou i Sint Maarten a a proponé, a bai di akuerdo esta ku e proposishon ku a bin di Raad van Commissarissen, pero e persona ei ainda ta pasando e trayekto di su veiligheidsonderzoek, screening, ku tin ku wòrdu hasí entre otro di VDC di Kòrsou pero tambe di Sint Maarten pa e haña su VGB, paso sin esaki nos no por nombr'el. Formalmente komo presidente di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. E proseso ei ta andando i pues Hulanda ta informá tambe di esaki i nos ta spera ku denter di algun siman nos por ta asina leu. Señora Cortico, por favor. Sí, anticipando cu e documento ta bay bira publico, e boa di nobo cu ta proponé den e shete aña ei, ki ta bai sosodé? Lo bai bini, ta bai tin mas finansiamentu, e ta bai kontrolá nos finansia, CFT ta stòp di eksistí, anto esei ta bira e bòdi ku ta bai Paso el a ora el a murf, anto ora mi bisa CFT stòp, ke men ta mòrf, laat mi usa e palabra, mòrf CFT den e bòdi nobo. Bon, segun mi bai e pakete kaba, paso esei bèrdat tabata nos impreshon i p'esei mi no por amplia mucho, so mi mes malesa e lei si, pero mi mes no ta hurista i nos ta wardando bo bisa nos konsehonan. Pero si Na promé lugá nos tambe ta ta bisa oké, ta bai bini un entiteit i e entiteit aki lo a risibí fondonan, ke men di e sènnan ku Hulanda ta pone disponibel pa invershon etcetera i finansiële steun no ta bai pa gobièrnu, ta bai pa e entiteit aki, pero den e lei tin skibí ku e hervormingnan lo wòrdu finansiá for di presupuestonan di e paisnan, pues nos presupuesto di Kòrsou, di gobièrnu di Kòrsou. Ku pa nos einan tin un inklaridat kaba pasobra e presupuesto ta parlamento ta aprob'é, siendo ku si bo lesa e lei, e lei ta bisa ku e entiteit aki ku ta wòrdu nombrá dor di e minister di Hulanda i personanan ku ta wòrdu nombrá dor di e minister di Hulanda, tres miembro, nan por disidí riba inisiativa, proyektonan, ki ora ta start, ki ora ta stòp finansiamentu, aanwijzingnan ku por wòrdu duná i tambe riba maneho, riba e hervormingnan mes. I pues esei ya kaba pa nos ta bai muchu leu. I pa bini bèk na bo pregunta, den e lei tambe a bini proposishonnan pa hasi adaptashonnan na e Rijkswet Financieel Toezicht, kaminda unu ta inkluí Aruba tambe i ta bini ku bo por bisa reglanan, normanan mas stringente i tambe maneranan pa verscherp e toezicht, loke nan yama un escaleringmodel i tambe algu ku pa hopi tempu tin diskushon riba dje ku CFT ta bo bisa di e punto di bista ku nos tin ku kumpli ku un schuldquota, pero e schuldquota aki no ta inkluí den e Rijkswet Financieel Toezicht manera e ta aktual, pero si a inkluí esaki den e Consensus Rijkswet ku a presentá. Anto esei ta duna bo impreshon bèrdat ku hepa, esaki ta kambia e ròl di CFT, CFT su ròl ta bira ménos, e Rijkswet Financieel Toezicht ta bai wòrdu inkluí den e Consensus Rijkswet ei. Ta preguntanan ku mi mes tambe tin i ku no ta sufisiente kla pa mi na e momentonan aki. Ta p'esei m'a smile awoi pasobra m'a haña impreshon ku bo tambe a tuma nota di e pakete ki kaba. Minister, mi ke pidi tur hende tene kuenta ku nos otro ministernan pa e siguiente rueda di prensa a yega kaba, por lo tanto nos tin ku tòg speed up aki banda un poko. Siguiente pregunta ta Simon de Lima. Bon tarde minister. Mirando ku e siguiente Rijksministerraad ta den augustus awor aki, nos tin espasio ainda pa aseptá si òf no? Sí, e ta bon pregunta i por ta mi no a kontestá esei sufisiente awor ei. Ta asina ei ku bèrdat Ministerraad di Hulanda ta bai ku reses i e siguiente Rijksministerraad no ta den augustus mester den sèptèmber. Nos si no ta bai ku fakansi, no preokupá. Pero ta asina ei ku na final di e reunion Premier Rutte a pidi pa Staatssecretaris Knops i si mester Minister di Financiën Wopke Hoekstra sigui den kombersashon ku e paisnan i de facto nan ta gemachtigd di Rijksministerraad pa por bo bisa yega na akuerdo ku e paisnan. Ke men di ta p'esei nos tambe tin ku pone un poko urgensha tras di esaki pa wak si den e próksimo dos simannan nos por òf lo no yega na algu. I awor, awor aki si nos wak bek, mi sa si minister a kontestá, pero e e audio no tabata masha bon. Pa kuantu sèn awor aki, pa kuantu tempu nos tin nos nos tin sèn riba presupuesto? No, esei mi ke pidi urgensia atrobe i probechá di hecho ku minister di Financiën lo join bosan un bes aki. Lokual mi por bisa si ku si mi mira e liquiditeitsprognose ku nos a entregá na CFT i CFT su advis na Rijksministerraad kaminda si mi ta kòrda bon for di kabes nos ta tin un nesesidat di 334 miyon florin total ku ta inkluí tantu liquiditeitssteun pa begrotingssteun i tambe e noodsteun pa nauwregeling etcetera, e zelfstandigenan tambe, i e echo ku tin sènnan ainda pasobra manera bosan sa bo bisa e tranche di dos a yega mas lat ku e tabata planiá, a base di e likides ei e ta duna mi e siguransa ku nos lo por bridge próksimo simannan te ku un luna, pero mi ta kere ku Minister di Financiën ta den mihó posishon pa duna un sifra mas aktual pa lokual nos situashon finansiero i situashon di likides awor aki e te ku te ku fin di aña. Pero en todo kaso i den e reunion awe tambe mi por bisa ku nos konklushon ta ta ku tin tempu pa papia ainda i ku nos finansa ta duna e espasio pa nos por yega na un akuerdo den e próksimo simannan. Awor, loke ku ku ta papia kinan atrobe, nan mi no ta sinti di loke ku nos a tende di parti di Knops akinan ku nan ta bai laga for di loke ta pasando. Ta papia atrobe di entrega ku nos tin ku duna di nos parti, etcetera. Awor, Prome Minister ta haña ta redelijk pa entrega parti di outoridat Pa ku nos por haña e sosten aki tumando nota di e situashon ku Kòrsou ta den aktualmente? Sí, danki pa e pregunta ei. Nos no ta mira ku pa lokual ta e kolaborashon finansiero, e likiditeitssteun ku mester pasa i tambe sènnan di invershon ku manera Hulanda ta proponé mester pasa via di un organisashon. Laga nos laga lòs un ratu si esaki mester bin den un entiteit ankrá den un Rijkswet òf e por ta un stichting òf e por ta otro tipo di agentschap, la mi mensina ei. Ma asta bisa ayera ku por ta nos tin un banko di desaroyo, pero ta asina ei ku bèrdat na e momentonan aki nos no tin ningun bo bisa akuerdo riba kontenido pa esaki i mi no tin ningun impreshon pa ku esaki. Sí nos a bisa bon kla ku nos no ta mira e nesesidat pa entregá outonomia i tampoko bai di akuerdo pasobra si bo papia di consensus Rijkswet. Ankrá den artíkulo 38, insiso 2 di nos Statüt, e ta eksigí, pasobra esaki, e e espíritu tras di esaki ta loke nan ta yama un vrijwillige samenwerking, ke men di un kolaborashon boluntario entre paisnan i no algu opgelegd ku bo ta risibí un djaluna pa bo bai di akuerdo kuné djabièrnè siendo ku bo no a partisipá ètòl den bo por bisa e formulashon i e preparashon di e proyekto di lei aki. Pues i nos no ta mira ku nos tin bai di akuerdo tampoko ku un forma di kolaborashon ku apesar ku nos ta komprendé ku Hulanda por pone kondishonnan pa finansiamentu, apesar ku Hulanda ku ta pone e finansiamentu ei na disposishon pa hasi invershonnan etc. Ke sierto kòntròlnan riba na ki momento kua proyekto ta wòrdu finansiá. Nos ta kere ku lokual tin riba mesa ta bai muchu leu kaminda bo bisa un grupo di tres den un entiteit ku ta un ZBO ke meta riba distansha di gobièrnu, e ta riba distansha di nos parlamento por asta determiná alokashon di fondo ku nos ta fia, ku nos ta responsabel p'e i ku por determiná maneho di nos pais. Esei pa nos ta bai muchu leu, pero nos ke hasi uso di e espasio ku tin pa wak kiko si nos por yega na otro ku ta kumpli ku e vishon i deseonan di Hulanda komo finansiadó den e kaso aki òf ku ta fasilitá finansiamentu i tambe nos mes pa ku nos propio desaroyo. Pregunta ta bai e ora ei pa Gilbert Sparen. Señor Sparen. Feliz atardi. Mi no tin pregunta. Danki, señor Sparen. Siguiente pregunta ta bai e ora ei pa meneer Borschot. Feliz atardi. Ta lo siguiente. Mi a tuma nota den medionan di komunikashon des, komo ta bisa, e palabranan di Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever. Señora Evelyn Wever a indica cu aparentemente nan tin mas apertura cu Kòrsou y Sint Maarten. Mi no sa si Prome Minister a tuma nota di esaki y kico ta pensamento di Prome Minister riba esaki. Sí, mi por splica e motibo. E motibo ta cu den e conseho cu CFT of pa locual ta Aruba CAFT a duna, nan a confirma cu Aruba a cumpli cu tur e exigencianan, excepto uno, tur e exigencianan of e condicionnan mara na e di dos tranche, excepto e parti di, si mi no ta era, salarionan di overheids-NV's pa cu tur e paisnan a haya mas tempo p'e, te cu un di september y hasta apesar cu nos mes den nos normering tin un overgangsperiode di un aña, Hulanda a sugeri un overgangsperiode di dos aña. Por cierto, reconociendo e complexidad di e materia aki y e posibilidad pa implementa normanan pa locual ta salarionan di directornan di NV y topfunctionarisnan. Pues esey ta e diferencia cu Corsou y Sint Maarten cu riba e dia di awe conforme e conseho di CFT of CAFT pa locual ta Aruba, Aruba ta cumpli caba pa por bin remarke na e di tres tranche, excepto e otro condicionnan ca bin acerca. Corsou cu Sint Maarten tin te diesinku di juli pa raporta pa e ora e CFT confirma cu nos tambe ta cumpli. Danki, señor Ministro. E siguiente pregunta ta bai pa señor Yves Cooper. Men Pres, bon tardi. Mi ta sinti un par di dia kaba ku Kòrsou su sentimentu ta sino fono. E ta korekto? Pa loke ta trata e lei di konsenso ei, e ta e sino fono ei ta korekto? No, e sinofono ta netamente locual nos a sinti di Hulanda, caminda nan a entrega na nos un pakete y un ley di consenso, caminda no ta tin un proceso di negociacion of participacion of deliberacion di niun forma. Manera mi a contesta awor y nos no duna ningun contenido na e ley aki, pero cu den cuater dia ta pone como condicion pa nos siguiente tranche di financiamentu, pa locual ta un financiamentu noodsteun pa covid crisis cu nos mester bay di acuerdo cu e ley aki como un dje condicionnan mara na e financiamentu aki y nos si a sinti cu si nos no bay di acuerdo e cen no ta bin, anto esey pa nos ta sinofono cu nos no por bay di acuerdo cune. Pa nos, naturalmente, nos ta tin nos objecionnan. Uno, obheshon pa e manera ku e kos aki ta bai, sin ku tin un diálogo, i tambe algun di e, bo bisa, e kontenido, manera mi a bisa, di e lei aki ku pa nos ta bai kontra statüt, kontra nos demokrasia i kontra nos outonomia. Sinembargo, nos a bisa ku nos ta mira si ku Hulanda i sigur ke ta bai pone sènnan kuantioso pa inbertí den nos ekonomia i otro áreanan manera bo a menshoná enseñansa, por pone su kondishonnan, por proponé un struktura a base di kua finansiamentu aki ta kana i nos ke sigui papia riba djesei ke men di nos banda i di mi tur e dianan aki tantu den media pero sigur awe den reunion di Konseho di Minister di Reino juist mi a bisa ku pa nos no ta sino fondo nos ke buska e kolaborashon ei pero mester kumpli si ku nos leinan, mester respetá nos outonomia, anto e mester ta un samenwerking, no algu ku ta opgelegd i algu ku ta aangestuurd for di Den Haag. Señor Cooper. Sí, men pres, mi kier a, mi kier a formul'é mas kortiku posibel pa bo komprendé ki mi ke men. Esei ta nifiká ku pa Kòrsou, si e lei, si Hulanda no hala e lei di konsenso ei aden, Kòrsou ta aseptá si e keda riba mesa. Kòrtiku ta bon. Sí, lokual ta riba mesa awor aki pa nos no ta aseptabel. Bankero Ron Gomez Cáceres a bisa ku kos a bira dje kompliká ei ku nos no por hasié riba nos mes mas. M'a tende men pres bisa awor ei ku si situashon di negosiashon keda manera e ta, anto nos mes bai hasi nos kos. Tin chèns ku nos situashon finansiero por haña asina por bai kai bou asina tantu preshon ku Hulanda lo tuma otro medida, entre kual un algemene maatregel van Rijksbestuur. E kon kon fuerte e wega aki ta? Kiko bo ta kiko bo ta tuma na konsiderashon di e palabranan di señor Gomez Cáceres? Mi ta kere ku manera mi a bisa ku si nos tin ku sigui sin ningun finansiamentu di Hulanda i asta sin ningun aprobashon di Konseho di Minister di Reino pa por hasi fiansa di otro manera ku bèrdat e por pone un preshon enorme riba nos finansa públiko, riba nos abilidat pa hasi invershonnan i duna sosten na empresanan pero tambe ayudo sosial i na nos enseñansa. Ta tin basta diskushon lastu ei ku manera kos ta pinta awor aki si nos sigui riba e kaminda ei e por pone ku nos kalidat di enseñansa ta sufri ku si. Lo mi por haña mi mes den lokual señor Ron Gomez Cáceres ta trese dilanti i ta p'esei nos tòg di nos banda, pa mi bai riba bo pregunta anterior, hasi un handreiking i bisa tende ban duna nos espasio pa nos por sigui den diálogo i kòmbersashon ku Hulanda, respetando e puntonan ku nos a yega dilanti i ku espasio pa posiblemente konsiderá otro alternativanan ku si nos por biba kuné i si si ta asina ku ta trata un lei mes nos parlamento por sostené p'e solo hecho ku nos a partisipá den un proseso i pues ami lo ta spera ku partidonan lo por yega na otro i ku nos por yega na konsenso riba e forma di kua e ayudo adishonal aki lo por bini. E ta importante paso si no henter e preshon riba gobièrnu i nos kapasidat pa kumpli ku nos bo bisa obligashonnan inkluso pagamentu di salario, supsidionan ku nos ta duna etcetera i abilidat pa yuda fasilitá nos kresementu ekonómiko ku esaki lo bira un desafio aun mas grandi i lo mi bisa muchu mas grandi. Esei no ta nifiká ku nos situashon ta kompletamente desesperá. Mi ta kere un bes aki Minister di Financia por duna un bista di nos situashon di likides i kiko lo nos por hasi, pero banda djesei tambe nos tin rekursonan den nos pais, nos tin nos assetsnan, nos tin kompanianan di gobièrnu, nos tin bo bisa nos institutonan finansiero ku lo por duna aporte i konsolidá i wak kon di e forma ei nos por kolaborá internamente pa tòg sòru pa algun di e proyektonan aki por sigui. I tambe manera mi a bisa na vários okashon, reforma, modernisashon i transformashon, entre otro, di nos ekonomia, nos nos enseñansa, etcetera, mester sigui ku òf sin Hulanda. Meneer Cooper, bo tin un kòrtiku mas pa nos klausurá e seshon aki? Sí, anke men pres a bis'el den su último palabranan, nos ta sigui ku òf sin Hulanda. Mi ke djis konkluí, men pres, si Hulanda no kita e punto ei di e Consensusrijkwet for riba mesa, nos ta sigui riba nos mes met alle gevolgen van dien. Sí, manera ta awor aki sí, pero manera mi a bisa den mi introdukshon, so un di e puntonan ku nos a trese dilanti ta ku nos haña un pakete ku un Rijkswet ku nos no por a pidi konsehonan, entre otro di nos Raad van Advies i si mester tambe nos Sociaal Economische Raad, ser, Nos no a haña espasio pa por deliberá ku stakeholdersnan pa haña punto di bista di nos sektornan, di nos gremionan, kiko nan ta pensa riba esaki i tampoko, bon, aunke ta tin un debate di parlamento ayera, nan no a disponé di e dokumentonan. I pues ami komo Prome Minister en todo kaso ke keda habrí pa skucha i wak kon e pensamentunan ta na Kòrsou riba lokual tin riba mesa awor aki, pero nos mester ta konsiente si ku lokual tin riba mesa en todo kaso ta bo bisa ta imponé riba nos outonomia i en todo kaso nos demokrasia parlamentario i nos mester ta konsiente k'esei. Awor pa no bai muchu largu si nos ta papiando por ehèmpel riba un kolaborashon muchu mas intensivo riba nivel di Reino, por ehèmpel pa enseñansa, pa kalidat di edukashon, pa por modernisá kuríkulo, pa por inbertí den nos infrastruktura i mantené esaki, Inkluso nos sektor di kuido médiko, por ehèmpel, ku esaki ta nifiká ku e kolaborashon aki ta na benefisio di nos pais i ku parti di esaki ta ku bo ta entregá parti di bo outonomia, mi ta kere ta algu ku nos mester deliberá riba dje pasobra e ta na benefisio di bo pueblo. Lokual ta tin riba mesa aki nos no por a saka e konklushon ei i komo tal nos no por a bai di akuerdo ku e pakete manera e ta riba mesa aktual, pero kisas den e próksimo simannan aki nos por haña un mihó bista i kisas e ora ei tin un mihó posibilidat ku nos por yega na otro komo Kòrsou ku Hulanda na benefisio di nos pueblo en general i manera e espíritu di e proposishon ku Hulanda a hasi ta trese tambe na bienestar na henter komunidat Na papia di welzijn i tambe esnan mas débil den nos komunidat i esei sigur sigur si ta e kaso ku e kolaborashon aki por yuda nos atendé entre otro ku pobresa etc. Ami ta kere nos mester bai mesa bèk i wak si nos por yega na otro. Men Pres, mi ke duna bo masha masha danki mes pa ku e informashon kompartí ku nos. Tambe mi ke deseá bo tur klase di forsa i éksito i sabiduria pa e Demas reunionnan ku tin ku bai tuma lugá entre awe ku mañan i otro mañan. I laga nos bisa e ora ei pasa un bon atardi verder awor ke kaba na Hulanda i nos ta ban e ora ei over pa sigui ku e siguiente ronda di rueda di prensa pa awe tardi. Danki men Pres. Di algun sekonder serka nos mientras nos ta hasi algun ahuste tékniko pa nos por bai switch over e ora ei na e siguiente rueda di prensa.